Jaintia. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagrano humki rwnai MP. Chwng tini 39 assembly ni wngwi kaisa chwng iro protest rally khlai, tamoni hinle nwng joto sio thanai koyek din age Ompi o je gotona gotemani. O gotona no twi chwng chini MP Rebati Mohanty bai Patal Kanya siling ebong siling mani no bisingtwi no chwng tini kaisa iro 39 assembly ni wngwi protest rally khlai. Chwng sani naio Patal Kanya, Rebati Mohanty brano naidi, chini dopha sakango agai tongo, chini dopha je thansa khlai, chini Bubagrani lwktwi chwng je tabo agai tongmani, si againano bibhinno rokom nok chokranto khlai, sorojonto khlai, chini motha no ta sapaini naidi, ebong nongni je sorojonto ADC bising khlaimani, si sorojonto kuno babe chwng mani miya, ebong si sorojonto no chwng kuno babe yachai lamiya. Tamani hinlai chwng Tiprasa joto thansa ojak, ebong Bubagrani lwktwi chwng phainai dro, chwng Bubagrano thansa khlai phunui, chini je sangbidhanik right manthai, chwng bono obosoi mannai, ebong nok jeswk phabo, ta Rebati ong, tama Patal Kanya ong, nok tini Bangladeshi ni dalal ong, jeswk Tiprasa rokno chokranto khlai, chini je tongmani thansa, si thansa no nok kuno dino sapai maglak, ebong nok je chokranto khlai tong, si chokranto chini ADC dre kuno babe chwng bono nokno jaga riya, ebong ta wansok di, nok phainai dre bo nok chini ADC area dre chini Tiprasa tongnai rokno nok sapai manai hinai je 19 ta jati dopha ek ongjakno, chwng Bubagrani lwktwi chwng joto thansa ongjak, ebong si thansani marino chwng gonotantri madhyome phunuknai. Nwng Lok Sabha ageo sa MP Rebati Mohan Tripura bibhinno rokom korok, ebong nwng MP Rebati Mohan Tripura sa nwng ADC election ni ageo bo chini ADC chini hinai nwng si jaga bo nwng kuno kichu khlai majakya, ebong khlai phunuk majakya, nini loge Tiprasa kebo kwrwi ta wansok di. 19 ta jati dopha nini loge tong hwnwi chini tabuk somajni jara intellectual person tongnairok, chini somajni jara kwrwng tongnairok, nami dami bororok, chwng joto Bubagrano thansa wngwi chwng tabuk Bubagrano chubanai. Nwng jeswkpha chokranto khlai di, nwng jeswkpha chwngno sapaini nai di, chwng kuno dino nini bibranto, nini chokranto bai chwng baigalak, ebong chini thansano nwng kuno dino sapaini chesta ta khlai di. Hambai. Rebati Mohan Tripura bai Patal Kanyano sani naio. Chwng jeswk rangchakni nupur kanphano, si nupur yakung tola no tongo. Jeswk lokho takani tipno chwng kopalo thapphabo, kopal dorno tongo. MP Rebati Mohan, Patal Kanyano chwng sani naio. Jeswkpha no Maharajno orai borai khlaini naidi. Maharaj, Maharajni jagao, Bubagra, Bubagrani jagao. MP Rebati Mohan ebong Patal Kanya nok kuno dino Bubagrani yak palai tolani hadori wani sisukya. Nono chwng husiar rwo, phainai dro jodi nok chini Bubagrano twiwi kuno rokom jodi awaj khlai hwnai, tini je rokom chwng choba khlai, mani thalai chwng aro choba kotor theke kotor khlainai, ebong ADC ni thansano chwng jekhlai phabo khlai phunuknai chwng. Ebong Patal Kanya bai nwng je Rebati Mohan MP, nok ADC dro nokni bai kunu jaga kwrwi, nok dophalni dalal rok, ebong dophano phalwi chanai rok, nok CC, ebong nok ekdom gorasa minded rok. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Tangyawi, school ground mato phaiwi, chini tinini protest. Tripura hai hai. Mohan Tipra hushiyar! Deputy Mohan Tipra hushiyar! MP Deputy Mohan Tipra hai! YTF long live! YTF long live! Bubagrano humki dhumki rwnai MP Deputy Mohan Tripura hushiyar! Bubagrano Tiprano humki dhumki rwnai MP Deputy Mohan Tripura hushiyar! Bubagrano aro bre khlaina kotor kene Jamatia chi chi! Bubagrano haima taya thana chi chi! Bubagrano Tipra haya kok sana, Bubagrano haya kok sanai, Patal Kanya Jamatia chi chi. Bubagrano rajbari na. Chanai long live. Muivah chanai long live. Tamare kosugo. Chikingo gini protest rally pianga te prote evening abo tucha de simna, Darugapara school ma tuku ghotona pore yate police gas, fire gas piamango Tipra Motha kormi rok onek jon ahoto prokare. Chuki yachago ngo protibad piamango gini inde protest rally piare. Chuki pasapasi ngo BJP MP Rebati Mohan Tripura ngoro Maharaja Bubagra go je humki pire, Agartala Rajbari ma oborot piama thaho chure, chige ngo yachakri chu protibad piare, jodi ijonje photo chige ngo le yachago go protibad piangho, ebong ijonje ghotona photo chugile, chige yacha Rebati Mohan dayi phro, chige Patal Kanya Jamatia, che bare ngo to saro thansa je ekota hire yachago, go bibhinno bibranto byama yachago, ya thansa go turi ho krere, chugi yachago ngo protibad bare, ngo chare, ngo Tiprasa, hrido jompe bo dutu tla phra ekota hible, ngo Greater Tipraland, Tipra Motha toka bo jora hule, yachago ngo chare, chugi ngo 39 Manu Assembly torop gaba ngo bibhinno issue go ibo gini ngo protibad, protest rally piare, chugi kusugo dhonnobad, kichu ta. Odisha dopha long live! Bubagrano humki dhomki rwnai MP Rebati Mohan Tripura hushiyar! Bubagrano humki dhomki rwnai MP Rebati Mohan Tripura hushiyar! Bubagrano hamya kok sanai Patal Kanya Jamatia hushiyar!